Assalamualaikum. Nah, ini hari ini pagi-pagi tanggal 25 September lagi mau acara palang pintu. Di mana di Kampung Gagak. Mau tahu gimana keseruannya? Yo, rekamin aja. Terima kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Salam menonton. Lagi di mana? Lagi di Kampung Gagak ya, Kampung Gagak. Kampung Gagak. Ini yang punya wilayah nih. Ini kemarin kita iringin ya, ada di video YouTube saya. Yang punya wilayah nih. Masya Allah, sehat Bang. Alhamdulillah Masya sehat. Allah. Kalau bisa mah jangan nambah lagi deh, satu aja nih. Amin. Oh, Bang, sehat Bang. Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Bang Gigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi nih di channelnya Umu Zap. Nah, kelihatan backlight. Iya, baru ini kelihatan nih. Sehat Bang Ji? Alhamdulillah sehat. Yang penting kita semua sehat. Walaupun di masa pandemik ini kita tetap sehat selalu, jaga prokes dan tetap semangat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Siap. Oke, ya, makasih Bang Ji. Umu Zap. Siap. Bang ya. Alhamdulillah sehat-sehat. Mudah-mudahan pandemi cepat kelar. Amin, amin. Biar tanggapannya makin banyak. Betul, betul. Betul. Ini kan bagian dari syiar juga. Masya Allah. Siap. Masya Allah. Mudah-mudahan. Oke, apa namanya, palang pintunya Guru Joy. Amin. Insya Allah berkah. Amin, amin. Siap. Makasih, Bang. Dombrang, lu nggak tahu nih, bos gua lagi punya hajat. Oh iya, dari punya hajat dulu Bang. Lah iya, di kampung orang dumbrang dumbreng. Ya maaf Bang, bos gua lagi punya hajat. Ada maksud apa yang mau kemarin? Bang, sebelumnya ya ucapin Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sriman, Sriman. Ambil penggilesan Bang, gigi selampe. Ya apa di luar? Ayo Bang, beserta rombongan besan baru pada sampai. Rombongan besan? Lah iya. Waduh. Bang, kalau ambil penggilesan cuci selampe, gue ulu-ulu segede tanpa. Maksudnya? Kalau emang rombongan besan baru pada sampai, gue mau tanya, emang ente pada bawa apa? Lah mau tanya, ayo pada bawa apa? Udah pasti gue tanya di kampung gua. Baik kalau udah begitu Bang, gue kalau gue ulu-ulu segede tanpa dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Kalau abang tanya, ayo beserta rombongan besan pada bawa apa? Abang kagak lihat, ayo lagi ngiringin pengantin lelaki. Oh, lagi ngiringin pengantin. Nah iya Bang. Emang kalau ambil cuci kaki, ambil popok buat ngelapin. Maksudnya Bang? Emang abang lagi ngiringin pengantin lagi. Pengantin perempuan yang botok gue udah siapin. Udah mau siapin. Dari beduk subuh gue siapin. Ya bukan main. Bang, kalau ambil topok buat ngelapin Bang, bikin sate ditusuk-tusuk. Maksudnya? Kalau pengantin perempuan abang potong dia abang siapin, minggir. Awas. Tahan dulu. Main masuk aja. Ada Betawi nih. Bang, ini ada Betawi. Kita nggak boleh masuk Bang Betawi, gimana ini? Balik aja Bang. Bertahan. Emang kalau bikin satenya ditusuk-tusuk, pepes bedah enak rasanya. Maksudnya? Kalau emang rombongan besan pada mau masuk, langkain dulu palang dadanya. Oh iya, dari palang dadanya Bang? Ada palang dadanya juga kesembarangan. Iya. Yang mana Bang? Yang mana itu tahu? Jalin. Kasih yang nomor jurus nomor 97. Jalan aja. Iya. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, udah tahu kali Semanan. Maksudnya? Kalau abang mau tahu namanya Jaware, nih Bang Hamzah lihat punya permainan. Oh gitu. Iya. Coba. Lihatin. Lihatin. Begitu aja. Ya salam. Begitu banyak baca tempat kita ya. Ya iya. Bang, kalau pepes pedah enak rasanya Bang, udah ya siapin sayur timpulnya. Maksudnya? Kalau di sini abang udah siapin paladang aja bang, udah ya siapin tukang pukulnya bang. Udah jadi, udah siapin tukang pukulnya. Nih boleh jadi. Ngomong lihat tukang pukul. Nih bang, tukang pukul dari Duri Kepa bang, Bonjeruk. Bang, jangankan palang dada bang, Hah? Palang kereta aja air ratain. Tuh. Ini tukang rusak. Maksudnya rata sama air bang. Kita ratain bae sama tanah bang. Oh gitu. Ayo bang. Bang makan ketoprak dikecapin sono nggak sini ladenin. Kelape tuh banyak isinya, kelape mude banyak ampasnya. Terbalik ya, kelape mude banyak isinya, kelape tuh banyak ampasnya. Ente masih muda, jangan banyak bertingkah. Iya boleh. Tuh. Ayo, boleh. Segitu aja ya. Ntar lu mau belajar lagi ke tempat gua. Lagi baru mulai bang. Begini mah karung kagak kepake. Ya ilah ya Allah. Nih lu lihat nih. Ada lagi. Iya. Iya orang gede dikit. Begini bukan ada kurus, ibu badan segini. Iya. Enggak ada lagi kok. Oh begitu. Masih ada. Masih ada. Kalau nggak ada lu pulang aja balik kemarin. Ya kita suruh pulang aja. Ya masih ada bang. Segitu doang. Nih, lawannya lebih kecil. Bang kecil. Oh, bocah sampai kaget. Gue kenapa orang? Masih ada. 3 keranjang setengah gue udah siapin buat lu pada. Iya. Cuman yang kagak ada gocapannya sama merahannya kagak ada nih bang. Iya. Bang, cari permata daripada kerang. Kereta jalan lurus, pasang mata pada biar kerang. Bang ganteng mau jalan jus. Buset. Yang paling ganteng dia doang lagi. Aduh. Bagaimana? Masih ada bang. Oh, masih ada, ayo gue boleh ada. Ayo, tidak cuma mengundi duit dong. Ayo, ngapa lu kata aku? Jalan nih. Buset, ini mah kuri rumah gua. Ya, yang bener lah, emang gua ambil dari tadi. Yuk. Lu jangan takut. Lebih dong dipungutin, yuk. Bang, gelap hijau itu sebelah hati naik perahu lurus jalannya. Ini banyak jago yang mati. Waduh, lihat ke sebelah. Tuh, lihat tuh. Gimana? Udah bilangin 3 keranjang setengah gue siapin, gak jalanin. Banyak bener ya, 3 keranjang setengah. Bang, apa? Tengah malam jalan ke gua. Ya. Pulang-pulangnya bawa besi. Lantas. Kenalin. Pukulan gua, si otot kawat tulang besi. Bodoh. Kasih tahu. Bang Amji jangan main ke bawahnya. Oi. Oh. Bagaimana? Boleh juga, boleh. Baik kalau begitu bang. Bang jalan-jalan ke pinggir lawang. Jangan lupa beli soto. Di sini boleh baju tampang lu kayak Jawara, tapi sayang muka lu kayak Sumanto. Waduh. Bang tuntun sialang panang kuda. Maksudnya? Mending hari ini abang pada pulang daripada bini abang saya bikin dada. Nah, ini lewat pulang burung gagak bawa penete. Maksudnya? Mendingan nih hari lu yang pada pulang daripada lu di sini gua bikin mati. Oh, pulang. Balik, balik. Terus. Ada yang mau pantun satu. Ayo. Bang, dengerin ya, Bang. Nah. Ayo. Masak tumis pakai santan. Nah. Untuk tumis apa? Utan. Bang tukang minyak jual minyak, jualnya di hari di kelurahan. Maksudnya? Abang kalau ngomong jangan banyak-banyak, pengantin laki saya udah kagak tahan. Kagak tahan ngapain? Lah pengen duduk di pelaminan. Lah nanti dulu ada syaratnya juga. Ada syaratnya. Bang belarak si kayu jati, belaraknya dari bambu apa? Bambu hapus. Hari lu bergerak gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mati. Buset. Balik lagi. Pancingin. Maksudnya? Abang jangan coba-coba sama saya, kalau kagak lubang hidung abang saya kencingin. Waduh. Abang jalan-jalan ke pinggir sawah, gulung celana biar kagak nyipret. Maksudnya? Coba-coba. Kecil minum gua, burung lu gua selepet. Waduh. Abang ambil lagu rujak talas. Bawa kemari. Lu jangan bikin hati gua panas. Biarin aja bang rasain. Baik kalau begitu bang, pun rungkem di pinggir kali, pasang bubuk pakai galak. Maksudnya? Di sini ngajak berantem, disuruh ngajak berkelahi. Yang rubuh tandanya kalah. Jadi abang ngajak berantem. Udah pasti bersama berantem aja. Baik kalau begitu bang, pohon jati, kelapa puan, mendadu, buah cerme. Ini hari jago laki bang, jago perempuan, kita adu, kita tonton rame-rame. Yuk kita tonton. Ada yang mau berantem nih, ada yang mau berantem. Iya, ayo biar aja berantem ini. Haram semua. Galak bener ya. Saya habis makan galak apa rumahnya nih? Oh, belum dapat yang merah, galak. Belum. Bentar. Galak. Ayo. Ayo. Maju buka. Nah, jangan sampai kalah. Bang di atas gonggo, di bawah gonggo. Ada gonggo di banjir kanal. Di jago bukan sembarang jago, di jago udah terkenal. Iya. Udah. Nama channel YouTube-nya apa itu bocah? Emang lu lihat nih gepelan gua kayak kawat, kerasnya kurat-kurat. Maksudnya? Lu kalau ngomong jangan kuat-kuat, gua kira lu kayak. Berantem aja. Berantem dulu. Bacok aja nggak mau tanggung jawab kita. Kaki lu buntung, bro. Awas. Woi. Ini dia udah begini nih. Lu pikirin. Ini dia udah begini nih. Dia udah begini. Udah tuh masangnya emang gitu. Udah bikin malu gua. Lu kalau sama duit kagak begitu sih. Oh, bentar. Udah. Ayo, woi. Ada baterai dalam. Oh, awas lu. Bunda-bunda lu. Putus lu. Awas. Banyak. Gampang gitu. Kalau emang takut pinggir. Akhirnya belum punya merah lagi. Beratan receh ini romanya ini. Masih ada bang. Masih ada. Iya. Wah, masih ada. Ayo. Kalah. Tuh, udah kalah. Aduh. Bang. Ini lawannya ini. Urus apa? Bang, habisin. Habisin bang. Biar Bang Bustami bisa masuk. Kuat nih bang. Lah ini mah udah pasti kuat toh. Ya tar dulu. Empok main pulang aja. Ya ada pantun buat abang. Ayo habisin. Ayo habisin nih bang. Iya. Hei bang, jalan-jalan kampung situ pipis pada enak rasanya. Maksudnya? Kalau lu pada mulai calon mantu, nih langkahin dulu pang dadanya. Hah? Pang dadanya. Emang anak gadis dari kutu emaknya duduk di atas bangke. Maksudnya? Biar kata lu palang pintu palang kereta. Ini hari gua gejak jadi tahu. Hah? Ini mau kemana? Abang, roti buaya gebang kelapa di Betawi buat orang-orang kamu. Biar kata ilmu gua habis berapa, tak habis kali pukul, untuk suruh gua kerja berantakan. Opo iyo. Emang beko gulali jawab lahar rodanya dua. Di sini lu boleh ngaku jago, di sini lu boleh ngaku jawara. Nih gelang baharnya aku tiga. Siapa yang jaga? Oh, lu jaga tuh. Awas. Kelas, jauh-jauh lah. Saya mau penggilaan melihat dunia. Ayo berapa? Mana sih? Ayo. Ibu saya bawa-bawa jauh-jauh dari Zimbabwe. Alhamdulillah. Bang, MC kagak ada yang mau, MC ya. Bang, MC ruang banyak banget. Iya, MC kagak ada yang mau. Iya, aduh. Iya, terus. Iya, galak, bener galak. Awas gua kalah. Bang, peci gua nggak hitam-hitam banget. Baru beli kampung keramat. Maksud lu? Lu nantang gua, kagak takut banget. Lu kagak tahu kantong bantan kata gua penuh cuan. Anak gua pengen lihat, kagak ada juga. Emang orang tua bagaikan keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Biar kata kantong pantat ketek lu penuh jimat. Ini hari gua bikin hati. Hah? Kenapa dia harus habisin? Habisin. Habisin bang. Habisin bang. Habisin. Iya lagi orang Bang Tommy yang kawin kita yang berantem. Terus emang digolok dari semua kiomas, potong perak sepotong emas. Maksud lo? Lo jangan bikin hati gue manas, gue cantik lu jadi rujak. Emang anak orok tidur sendiri kalau papuan di kebun kosong. Maksudnya? Biar kata lu pakai golok gua kagak bakal lari. Gua hadepin pakai tangan kosong. Hah? Masih ada aja. Ya, habisin aja. Ya, Bang, masak sayur asam di atas kuali, kembang kuncup di atas kuburan. Maksudnya? Ini hari lu ngajak gua berkelahi. Lu nggak tahu nah, gua udah siapin lubang kuburan. Iya, uruk Bang, uruk. Ya. Bang, kalau kembang kuncup jatuh berguguran, anak kancil berlari-lari. Maksudnya? Biar kata lu udah nyiapin lubang kuburan, sejengkal tanah gua kagak bakal lari. Keren. Bikin orang sinting. Maksud lu? Kalau gua udah kena berantem, ongkong-kong lu gua banting. Ojek, weh jangan bongkong dong lu. Mana lu semua? Bang, emang bener pasang pakong bikin orang sinting, tapi sayang baba lu jadi bandarnya. Maksudnya? Sebelum ongkong gua lu banting, nih lu lawan dulu cucunya. Lu jangan ngomong aja nih buat lu, mendingan lu pulang kono. Bang, kita bang. Jalan-jalan terpadu gue. Isinya. Maksudnya? Kalau aye bang beserta rombongan bang, salah bang, bukan pintu maaf yang seluas-luasnya. Baik kalau begitu bang, deng pokoknya itu gue talam dikelampai, rombongan bisa cilaka masuk dalam. Alam masalah nih ucapin.